Subito dopo. È proprio 'na chiavica. No, no, E chi è? Cantante diverso perché lui fa un genere di canzoni pescate. Ah, avevo capito che- No, pescate, diciamo, fine, cioè diciamo 800, Ah, un 700, un ricercatore, ho ricercatore. capito. Madonna santa, questo è una paura. Se non gridiamo che qua ci sentono, voglio mai ci vengono qua e ci cacciano subito via. No, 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 Questo invece è vabbè, un cantante che ha siamo fatto confidenziali. delle ricerche per poter fare un tipo di canzone completamente Cioè fuori dal normale, fuori dal fuori da normale. quello che è l'uso A corrente lui è della riuscito benissimo, musica. è un ragazzo che ha un sacco di successo e fa un tipo, poi si accompagna con questo complesso, con delle tammore, delle cose così, fa un po' una ricerca tipo quelle di Roberto De Simone, lui ha fatto, tu non lo conosci, poi ti faccio vedere. Aspetta, subito. voglio sapere chi è, Eh, sì. perché tutti questi complimenti, io sono un po' geloso. No, è geloso, hai Chi è? ragione, no. Chi è? Fai snap e Senti, fammi vedere. Dopo, ma dopo, a parte il fatto che adesso prima presento questo, ma tu dopo però un'altra cosa ce la devi far No, sentire, no, anche no, se non no, tieni. no, no, Sì, sì, Poi sì, mi sì, noi- critiche, no. no, non Voglio ti vedere prima critico. chi Ma ti chi faccio è? vedere questo Chi cantante è? che è molto bravo, che ha molto successo con queste cose sue fatte in modo particolarissimo. Qui abbiamo chiesto una cosa, una tammurriata napoletana che veramente lui fa come nessuno. Antonio Sorrentino. Ah, ma è amico Fai- mio. È amico tuo. Eh. E allora vediamo un po'. E mi fai sto pizzarriso, e mi fai sto pizzarriso, belle facce, brutte core, che ti piensi di passare. Mo cafone la campagna, s'imbriachi la vendegna, sta risata con una regna e ti saccia indovinare. Pavattetta, pavattetta, sparagna da sagliuta, sparagna da sagliuta, so che faccia conosciuta, ma tu Napoli me. Passa e spassa non ti trova, passa e spassa non ti trova, che m'importa di ne chiuve, io sta a me mi cogno ma so zingara strafina, son casora rambriana, faccio nera radiana, i te pozzi anche io. Pavattetta, pavattetta, sparagna da sagliuta, sparagna da sagliuta, son che faccia conosciuta, ma tu da pure me. E mi fai che stucchi triglia, e mi fai che stucchi triglia, non fai niente, niente meglio, tengo l'asse e tengo il re, cacciatore e povrim, si da busca sta braglia, si si buona spara guaglio, si a guagli spara a te. Va vattene, va vattene, sparagna da sagliuta, sparagna da sagliuta, so che faccia conosciuta, fatto con da pure me. Va vattene, va vattene, sparagna da sagliuta, sparagna da sagliuta, so che faccia conosciuta, fatto con da pure me. Che rabbia, che rabbia, che rabbia che mi viene. Perché? È perché.